ceinture et redressez vos sièges, ça va secouer. La chirurgie esthétique fait de très belles choses maintenant. C'est un jeu d'enfant. Voilà qui devrait réveiller. Faire feu. Rampage, rue dans les brancards. Commence à devenir chaud pour Bret Hart. Rampage passe à l'attaque. Ça commence à devenir chaud pour Bigfoot. Rampage passe à l'attaque. Rampage semble chercher un raccourci. Les panneaux. Sur 4 roues, c'est mieux. Rampage semble chercher un raccourci. Rampage se fait Bigfoot en douceur. Rampage vient de gagner la course.